Tere, minu nimi on Magnus Kirt, odaviskaja. Mul on vedanud, et ei ole enda kooli ajal näinud väga kiusamist, sest et olen pärit väikses kogukonnas Tõrvast. Sellises väikeses kogukonnas üles kasvamisele oli hea asi see, et kui isegi väiksem narrimine või kiusamine tahtis pihta hakata, siis sellele pandi kiiresti stop. See võib-olla tuleb sellest, et enamus poisse käisid kooli kehalis kasvusõpetaja juures trennis ning oli nii-öelda kokkuhoidev punt, kes üksteist toetasid. Kui oli nõrgem, väiksem, väetim poiss treenis, siis teda ei tehtud nii-öelda maatasa, vaid aidati, toetati. Alustasin treenimist 7-aastaselt ja olin ka väga väike ja väeti, aga suuremad poisid nii-öelda võtsid mind kiiresti enda tiiva alla ja toetsid ja julgustasid nii-öelda kasvama. Kui sa näed kiusamist kõrvalt, siis just sinul on see eelis, et sekkuda vahele ja panna sellel kiusamist stop. See teeb teise inimese elu oluliselt lihtsamaks ja kokkuvõttes teeb ka kogu Eestit paremaks. Mina annan kiusamisele valge kaardi.